Ол диэки курдук тахан турар да. Ыһыахха ат сүүрбэтэҕинэ хаҕа киһитэ туох уох миилиспин курдук буолар. Таҕыстылар да бары! Бэлэмҥитэ! Оня барда! Чиэн эттэхпин эттэ. Дина тустуу генен онну манны футбол инен ерунда. Вот бу бар. Ат сүрдү. Хаамай адреналин хаамай туох үөскүү туругу бар. Все дороги ведут в Хара диэн буолар да. Өмөкөнтөн кэллэ-кэлэ Дьокуускайга барбакка даҕаны уолта перехваттаан ыллылар. Билигин мантан киэһэ ат сүрдүтүн көрөбүт. Пенсията туталар. Тоҕо наһаа олун даҕаны. Пойдем. Ага. Нравларын убайдар. Ат сүдүтүгэр закрытие сезона, да? Аха. Онно кэлэн көрөөрү кэллибит. Үч Чурапчы Михунтар. Хонтаараттара сүүрэллэр дуо? А бааллара. Байсаар, Конкистадор сүүрүөхтээхтэрэ. Бүгүҥҥү күнү хайдах диэн бэлиэтиэҥ этэй? Тотуохтааттаах күндү. Киһи дууһата үөрэр, үөрэр күнэ. Погодабыт да туран биэрдэ. Уонна мин көрдөхпүнэ тэрээһин да үчүгэй буолуох курдук. Уонна ас сүдүтэ диэн бырааһынньык биһиэхэ. Оо, улахан бырааһынньык. Ханнык спорт көрүҥүн кытта тэҥниэххин сөбүй? Или ас сүдүтэ эйиэхэ бастыҥ дуо? Оо, ат сүдүтэнин туспа тугу да киһи тэҥнээбит туга. Тугу тэҥнээбэппит. Вот да, ой. Онну пол. Ас сүдүсэ сонадьахай бол. Аттар диэн Азартах. Фанаттар быйты. Норуоту сүмэр. Чурапчылар бүгүн дьэ улуу сүүрүктэрэ бүтэһик сүүрүтэ бытта. Аа, дьэ ону көрүөхпүт. Мейн коник. Ол кыайыытын көрөрбүт буоллар дьэ үчүгэй буолуо Үчүгэйдик түмүктээн ааһара буоллар. Хараҕа төһө элбэх сүүрүү буоларый? Сыл устата. Сыл устата урут хата иккилии үстүү как минимум буолар. Билигин бу маҥнайгы сүүрүүбүт. Билигин биирдиитэ буолар. Биирдиитэ буоллаҕына баһыыба диэбит курдук. Ас үйден хаһан досторик. Эбиһэ биле кэлэ жаат. Ханнык деревне? Аты бэһэ билии, бэйэтэ бэһэ билии, батын деревнятын. Аатын ким дени? Иванов Иннокентий Валентинович, тренер жеки. Те үс атаҕалбытым. Квит, нумизматик уонна Golden Ass. Тыыччах устуска икки атыыра, уонна икки түөккэ биир атыыра. Аны күрэхтэһиигэ холобура хайыгын де? Үһэ билигэ олорон була ди? Э, куоракка баар. Аа, очону аттаргын ханна тутан тураганы хайыҥны кэмҥэ? Ипподромҥа арендаҕа тураллар. Аренда төһө ыараханый? Тэһиннэн ыарахан. Хаһый биир күнэ? Күнэ уонча, аҕыс тоҕус. Тыһыынча? Это күҥҥэ буотах ыйга. А, ыйга дии? Ону таһынан аһын бэйэҥ көрөҕүн. Аһын бэйэҥ ылаҕын. Онно ат ас киирбэт, чисто турар эрэ. Аха, турар эрэ, уйатар. Аскар төһөнү барыгыны ыйга примерно? Э, дело билбэтим, ону владелецта федерация им билэр бу. Мен просто аһын аҕалдым диэтим, маннык ас, маннык ас атыылаһан аҕалаллар. Ыйааһынын хаһый жакейтертэн барыларыттан ыйтар боппуруоһум. Мене биэһон алта. Та маннык туран биэһон алта. А так ыҥыырдаах биэһон аҕыс. Хаамай түһэрэр ыйааһының төһө буолаачыны? Биэһон түөрт, биэһон биэс. Бу хака хэригэр баар жакейдертэн хаамай кыра ыйааһыннаах, кыра уҥуохтаах кимий? Оннук олох билбэтиим. Аркадий Васильев Сунта. Та билин намҥа үлэлиир. Эһиги буолбута балейди кэллигитта? Хохта. Балейдабаккыт көрө кэллигит. Эми биһэ бүлүлэргитте? Онну курдук. Только маяға олороот. Э, ол Хаҥаласка. Биир уон километрге сүүрэр атаҕабыт. Астык. Хаҥаласка так аттар элбэхтэрэ булу дии. Маабааллар. Астык хас саастааҕый? Уон үһэ. Бу биэрэҕин да? Бу күрэхтэһиэхтэрин иннинэ аттары ыта билигин тугуналлар аһаталлар дуу, иһэрдэллэр дуу? Ууну да лох кыраны биирдии кири буолту. Тоҕоннугуй? Наар уулаастахтарына айдам. Амалар хас аты дьэкэллигит? Алта. Ханнык дистанцияларга? Барысыгар бас. Э, даҕас сүс кыра бар, онда барысыгар бар. Кимий бу? Бу билэр кыры. Тыгыччаҕа сүс кыра. Иккигэ. Көрөөччүлэр мустан эрэллэр. Өссө да күрэхтэһии буола биир чааспа. Чаастан ордук. Хорчуопкалар. Эбиэттээн эрэбит плов ыллыбыт биир мөһөөххө уонна бу снежница диэн ууну Бион соккобай. А уста сылдьабын. Этэҥҥэ тоҕордоҕуна үчүгэй буолсу дии. Биһиэхэ аһааннык кэнчээри үүнүүрүн билбэт. Дьиэ таһа барыта тоттурдааккын. Бастаан маачча захадах Бастыа даҕаны Хаҥаластарга Уон тыһыынчалаах интэринэ буолар. Биир мөлүйүөн биристээх призовойдаах. Уонна привознойдар да кэннэ Бартан интэриэһинэй буолар. Бартан интэриэһинэй буолар. Ити тыйдарбыт даҕаны хаҥардыы үүрэр тыйдар. Эмиэ интэриэһинэй түмкэйэрэ. Отой уксаҕыт теһи? Уксам. Хайдах уксаҕытый кырата кэпсээн төһөлүүннээн диэх хача. Кара кара билэни. Кара кара да. Туох иһин буотахта? Убаһа иһин буотахта? Ата диэн убаһа да охсуохха Оннукка тиийбэппит. Алга хаҥалас. Бу бэтэрээ, өрүс бэтэрээ. Анара анара. Уҥуортан кэллигиттэ. Э, специально диэн. Специально ат сүүрүүтүн эккирэтэ Хо хара кени вообще үчүгэй. Ипподромнун даҕаны. Анара хаҥаластан нөмүгө олорбут хаҥаласка. Астык бу таҕыста. Мына тот паалы түйүн. Тот паалы түйүн. Эһине да. Бу хоточчулар. Дьөппөннө. Хоточчу. Астык. Ат сүрдүүтүн тоҕо көрөҕүнүй? Тоҕо туох үчүгэй ат сүрдүүтэ? Ынырык болот. Хааммытыгар баарын ятта ат сахалар оттон тугу төһөгө оҕотун таҥара ордук көрөллөр бит. Отоннон хааммытыгар баарын ат. Бэйэбит таанаттан сылгыһыттар буоллахпыт. Бу көрүҥү сылгыһыттар эрэ ордук сөбүлээн көрөллөр дуо атыттар эмиэ? Эй, баһар сөбүлээн көрөллөр быһалаатар сылгыһыттар үксүлэрэ ас сүүрүүтэ диэн баран дөлбүччэннэр буолар. Любителлэриҥ ынырык чөннөр буолан туолар. Олох хас эмэ сүүрүүнү баһаатын суруна иһиллэр дьон. Аамай интрига сүүрүү ханнык буолуо дии саныыгын? Мин үс тыһыынча сүүрүү кэтэһэбин. Мейн конник туох сүүрүүтэ буолуохтаах. Бүтэһик сүүрүүтэ буолуохтаах. Онон оҕонньор сүүрүүтүн көрүөхпүн баҕарабын. Хас сыл сүүрдэний? Уу, ырааттаҕа дии манна кини кэлэн үс төгүллээх президенин ылла уонна иккитэ призовойга биэстэ үүрдэ яҥардас президент кини. Легенданы атаарыы диэн буолар да? Атонну курдук буолар булла. Эһиил точно хүрбэт. Бүтэр бүтэ манан да. Билбэппин диэн. Хаайта туох дииллэринэн сааһа да ыраатта дьэ. Тоҕуһу тоҕуһу даҕыатан тоҕуһу тоҕуһу буолар булла. Тоҕус саастаах сылгы сүүрбүччэ история даҕаны аҕыйах буоллахта. Саха аттарыгар уоҥҥа ким ким кыайа диһаныгытый? Оттон бэйэбит аппытыгар төһөллө кэлэн олоробут кэскилгэ. Оттон онно ким баар дии, халбар баар дии бу икки төгүллээх кыайыылааҕа. Здравствуйте! Сегодня проходит закрытие скакового сезона 2021 года. Турнир называется «Скачки» на приз председателя правительства Республики Саха-Якутия. Всего будет 5 дистанций. 1000 метров для лошадей двух лет, чистокровной верховой породы, рожденных в Якутии. 1800 метров приз памяти Прокопия Романовича Плотникова. Для лошадей трех лет и старше чистокровной верховой породы, рожденных в Якутии. Далее будет приз президента Федерации конного спорта народного депутата Руслана Еремеевича Федотова на дистанцию 2400 метров для лошадей трех лет и старше чистокровной верховой породы. 3200 метров будет приз СХПК «Чурапча». Там будет участвовать легендарный Майн Кёник. И 10 тысяч метров для лошадей якутской породы, которые прошли отбор специальной комиссии. Приз председателя правительства. Для Майн Конинга сегодня будет последний старт, да? Ну, я сейчас разговаривала с главой СХПК Чурапча, владельцем Майн Кёнига. Они говорят, эта скачка не прощальная. Возможно, он будет участвовать в следующем сезоне. Улусов очень много. Ну, во-первых, Мегина Кангаласский, Чурапчинский, Хангаласский, Нюрбинский, Сунтарский, Таттинский, Горный, Верхневилюйский. Ну, сколько лошадей всего я не считала, к сожалению. Ну, примерно около 50 голов. Я бы хотела пожелать, во-первых, крепкого здоровья, во-вторых, чтобы они понимали, что ситуация с коронавирусом сложная, поэтому у нас скачки все проходили либо без зрителей, либо со зрителями, которые прошли вакцинацию и у которых есть медотвод. И желаю всем... Ну, вот те зрители, я не знаю, что они там сидят заранее. Пожелаю, чтобы у нас на следующем году уже были нормальные скачки. И ипподром города Якутска все-таки выжил. Күннэй, Мэник, Тураҕас, Мечтатель, араас сылларга Дмитриев Иван Иванович, Титов Юрий Георгиевич, Охлопков Власий Гаврильевич, Күн Кыс, Соколов, Бонзай, Болдик, Все снимает. Да, привет тебе. Привет. Ютубка көстөҕүн? Ютубка? Ютубка, ага. Ютубка? Угу. И на старте, и на финише. Дохсун ытыстыһынан көрсүн Кыталык үҥкүү народный ансамблын. Бэттээ, бэттэх буолан. Бу туоҕун ааттаһан көрдөһөнөн эрчий буолларгыт, айылҕа сорҕото, айыы киһитэ буоламмын ааттаһан көрдөһөн эрдэҕим буоллум. Для Якутии коневодство – это традиция, это самое лучшее, что сегодня есть у нас в республике. С таким прекрасным днем для любителей конных скачек, когда у нас разыгрывается приз председателя правительства Республики Саха-Якутия. Интэриэһинэй мааскалаах эбиккин дии. Ковидтан харыстыыр да? Ковидтан харыстыыр да? Быйылгы ат сезонун сабар биһиги правительство председателин республикатааҕы күрэҕэ хаҕаламмытынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит көҥүллээҥ. Ол батах ыарахан хайын кэлэн ааста. Ол кэнниттэн бу баһардабыт умуллан, оттоон-мастаан, бурдукпутун хомуйан, кыстыкка киирэн, дьэ уоскуйан бу Саха Республикатын баһылыга Ил Дархаммыт, правительство, улууспут баһылыга Николай Прокопьевич кинилэр бары уопсай тыл булан, бу биһигини манна түмэн мунньан, бу сахалар биир хаамай өрө тутар бырааһынньыкпыт, дьарыкпыт ас сүүрүүтэ бүгүн буолар буолла. Онон бу Алексей Ильич эппитин курдук, бу биһиэхэ икки сыл үрдээх ыарахан сыллар аастылар ас сүүрүүтүгэр. Ол үрдүнэн быйыл Россияттан эмиэ сүүрүү аттар кэлэ тураллар. Эһиил хаамай үчүгэй күүстээх Россия сүүрүү аттара биһиги ипподромнарбытыгар сүүрүөхтэрэ. Тойон кытаат олох кыайыахтааххын сөптө. Республиканских конных скачек Татьяне Васильевне Копыловой. Оскуола. Ой! Кыксан хаҥардым эдэ. Калбила бэһэгэ киттим үндү. Баһасада. Күдэ наңали. Э, оһуа мана хо. Главное, аттар сюда болақтар все. Сёма. Оттон бу буолары турар кэфти ким буоларын курдук таҥаһыннаах буолуо. Бу билигин хаҥа тиийдэр сүүрэллэр. Этэргэ дылы ким бастыырын, ким хайдах үүрэрин ким да билбэт. Ону бастакы үүрүүлэриттэн көстөн инники түөр баран иһиэ буолла. Эһи тренердигит? Мин быйыл пенсия тахсыбытым. Пока тренерах дьэ. Кимиэхэ тренердиир Нам федерацияты. Үчүгэй бэргэһэлээх эбиккин дии. Хайыҥыга колоритнай баҕайы. Бу туох эрэ символическай да бэйэҕэр? Бу уонча сыл буолла кэлбитэ. Бу бэргэһэбин кыттан Этэргэ элбэх иригэр илииппит. Ол иһин туора иһин баар буолта. Этэргэ бары бырааттарым буола это бырааттарым үлэлииллэр. Мин ол бырааттарым барылары үлэлиэм. Хаҕа иһитигэр асыыр диэн онтон бу былыр-былыргаттан биһиги фольклорбут буллаайы. Этэргэ былыргы баайдар ыһыахтарга сүүрүк атынан ким сүүрүк аттаҕына онно бэйэ-бэйэлэрин кытта тугу туһан көрөллөр этэ. Уоннаттан ыһыахха ат сүүрбэтэҕинэ хаҕа киһитэ туоһа уох миилиспин курдук буолар. Тустубут хапсаҕай, мас тардыһыыта, ат сүүрүүтэ бары биһи национальнай көрүҥмүт буолар буолар. Били этэргэ дылы дьөһөгөй айыылаахпыт киһи хала. Вот ол ол биһиги оннук дии саныыбын. Холобура бу быйылгы 2021 сылга сүүрүү элбэх календарнай былааҥҥа баар этэ. Онтукпу барыта бу ыарыынан сибээстээн барыта тохтолуллан тохтолуллан бу билигин кэлэн булаары турар. Ол иһин бу ат сүүрүүтүн таптааччыларга барыта бу кэтэһэн-кэтэһэн бүгүн буолаары турар сүүрүүбүт. Олус долгутуулаах уонна этэргэ дылы туох буоллаҕа. Эһиги ат сүүрдүүтэ таһыма Саха сиригэр төһө бэккэ сайдан турарый? 1997 сылтан Академия киирбитэ. Бигэ туох Ягыска диэн этэ саана. Билигин АГАТУ диэн буолла дии. Кини тугар ипподром баланстан киирэн онно ат сүүрүүтэ киирэн онно сайдан киирэн барбыта онно бу билиҥҥи Ил Дархаммыт тоҕуонаҕа сылтан федерация президенинэн талыллыбыта. Уонна сүүрбэ сыл биһи федерациябытын салайан кэллэ. Инньэ гынан ат сүүрдүн сөптөөх үрдүк уровеньга таһаарды диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна син биир олохпут сайдарын туһугар ат сүүрдэ эмиэ хайда туран наада. Манна бу анабыл диэн барда ол бастакы ситиллэн иһэр Мэҥэ Хаҥаластар диэнэ Егор Академическай күүрдээччилээх. Ол иккис тойон диэн Хаҥалас улууһа. Уонна эмиэ Мэҥэ Хаҥаластар динамика диэн тыйдара. Бу бүгүн бастакы стартара бу тыйдар. Иннинэн бүгүн туохтаахтарын, ханныктаахтарын бэйэлэрэ көрдөрүөхтэрэ буолла дии үүнүүгэ. Иккиһинэн старт боксаҕа киирэн эрэр бастакы нүөмэринэн сүүрүөхтээх Анабыл. Уонна сүүнэн динамика. Бастакы официальнай стартара. Судьялар бэлэмнэр. Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баҕалаах көөнөн барда Мэхаала Султан динамика. Иккиинэн Егор Академическай сүүрдээччилээх Анабыл. Дьэ, бастакы сүүрүү кыайыылааҕынан Үөҕэ Анабыл! Иккис динамика, үһүс Хаалакатыран. Хаҥаластары кыайыыларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Ол курдук кыайа кэлбит анабылы бу сүрдүүгэ бэлэмнээтэ. Мэхалас тренер, главный тренера Тимофеев Станислав Валерьевич. Итиитик истиҥник эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Наҕараадалааһын сиэригэр-туомугар ыҥырабыт. Участников заезда приглашаем на сцену для церемонии награждения. Призер Карен! Түһүрүү ити хаҥа бастакылар хүрэ сылгылар. Бастакы икки хаастаах сылгылар. Олор дьэ бастакы стартара буолла. Ото бастакы старка үчүгэй ба хүрүү буолла. Кыта кыайбыт буолан үчүгэй диибин. Дигинэн бастакы хүрүүгэ аһылгы үөрэммэтэх билбэт ба. Бу трибуна гынан дьонто хиргэнэр, хайыр, хайдах хүрэн билбэт. Онон бу хүрүү үчүгэй баайык ааста. Мені науру долгуйбат, кыһаммат. Это хүрүү билбэтэх ба. Иккис стартер уже билин уже чувствуйдан долгуйара буолуо. Бастаан аттар үүрэллэригэр туохха төрөөбүттэрин, туохха анаммыттарын билбэттэрэ буолуо дии. Бастаан хоох буолла. Тыһын хааннарыгар баар химир только дьэ бу бастакы хүлэ билбэттэ. Э бу кыайыгаттан эдэр тренер Тимофеев Станислав кини баайда. Ону кыайыытын киниэхэ аныыппа тренеригэр. Бэйэҥ хас сыл дьарыктанныҥ уонна ханныктарынан үүрэ сылдьыбыккыный? Хаамай сүрүн ситиһииҥ бэйэҥ кини. Мин итиим ынырык элбэх. 99 сылтан дьарыктаммытым. Кыра сылдьан оҕоттон оскуола каникулуттан хаалаан 99 сылтан дьарыктанан баччааҥҥа үлэлии сылдьабыт. Күрэ алылар ол диэки кэлэн. Аа, консо Мария мөттөтөллөр. Онон иһин тулуйан оттон до конца кэллилэр. Хүүрүттү хүүрүгэ чувствуйдуохтара хүүрүүнү. Аны наоборот, аныскы хүүрүгэ наоборот хорохто сылгылар спорт кудаһанааны наоборот өссө күүскэ баран биэрэллэр. Чувствуйдаан. Кыайыны билбэ сылгылар. Анабыл уһуҥҥа өссө үчүгэй буолара буолуо. 2400 Анабыл ото мэҕэ улууһун сылгыта. Икки хаастаах ба. Бэдьимэ администрациятын сылгыта. Эдэр хатта хаҥа сүүрэн эрэ ба бастакы үүтэ. Иннигитин истэн иһэр нү кыайыыларын хотууларын. Боруота маннаа төрүөх. Хаҥа хиретэ. Ата киһитэ ата боруодула хоҕурутта кэмтэ. Аныыскы забег аттара Түһүлгэҕэ киирэн бэйэлэрин көрдөрө сылдьаллар. Билигин икки сүргү тылтан сүүс метрага сылдьар сүүрүктэрэ Хайдах забег буолла бастакы забег? Оттон көрдөхпүнэ үчүгэй. Ана быллаттан үһүөн да биллибэт сылгылар этэ. Бастакы стартер этэ. Оттон основной туох тойон курдук хайыылар этэ, знатоктар, билгэлииллэр этэ. Вот эти сүүрүү көрүүтүнэн анабыл ордук булан таҕыста. Тэҥ оҕус аттар дистанциялары да кылгас соҕус, тыҥырчаҕа сүүс. Дьону манна ким үчүгэй бэлэмнээх да кыайыа сөп. Мин Нам улууһуттан сылдьабын. Манна биһикки атаҕаллыбыт Гоинап уонна Марокко. Онтон хайдах сүүрүллэрин көрүөхпүт. Точно буйан тугу да эппэппин. Мини ат киллэс бардым үлэлии. Дэрэ? Максим. Айманы бар энди. Инне дьоннор баалларын көрө тура. Кидде да. Хаптылар да. Тахсын бары, тахсын, тахсын. Тахсылар да бары. Бэлэм гитте. Барды. Иккис миэстэҕэ нумизматик тахсыбыт! Найтшот бастакы, иккис нумизматик үһүс, Түмэн төрдүс, Блэк Грек бэһис, Гордонас, Военат, Аталанта, Төлөн. Прокопий Романович Плотников аатынан бириис хаһайынан буолла Аммалыыттан Найт-шоу. Иккис миэстэҕэ таҕыста Үөһээ Бүлүү улууһуттан Нумизматик. Түмүлүгэр уон секунда оҕо суотай. Ахсыс миэстэҕэ кэллэ Жакердары яҥҥа ыҥырабыт уонна кыайыылаахтары хотуулаахтары эҕэрдэлээн дохсун ытык түстүөн бэлэхтээн. Долгуйдубут, дьоллоннубут. Ат спордун сүгүрүйээччи фанаттарыгар эмиэ итиистэн махталбын тириэрдэбин. Мин бэйэм Айсен Чедоградскай диэммин, Амма улууһун ат сүүрдүүтүн федерациятын председателэбин. Оннуттан бу билигинни сүүрдүүгэ Прохор Плотников бирииһин тыһыынчаҕа сүүһөттөн биһи сылгыбыт Найт Шотуттан бастаата. Дьахдаах киссиге, онтон тактично шөбаты хүрден Уонна команда үчүгэйдик үлэлээннэр Баишев Анатолий Анатольевич, Платонов Хэмэн, Жакейбыт Роман Ларионов тактично хүрдэн ити көрдүгүт бары ыраахха иһин бачча туохха киирсиигэ икки корпус кудудан кыайын биһини үөртэ көтүттэ. Онтон мин Брохоры лично бэйэм билэр этим. Наһаа элеккэй, дьонго үчүгэй ба куруук үчүгэйи ханыыр, оннуттан улахан тыа хаһайсыбатын специалиһынан мин саныыр этим, сыаналыыбын. Оннуттан мин бүтэһигин Прохоры ровно ат сүүрдүүтүгэр рейтинговайга Оннуттан убайбын кытта көрсөн кэпсэтэн кини меттен онно атынан үлүйэрэ биллэр булла дебет да. Оннуттан кини олох аттынах киһи. Ат сүүрдэ диэн оттон хахалар былыр-былыргаттан оттон илдьэ көрүҥмүт буолла ди. Хааммытыгар бэйэбитигэр баар буолла ди. Холура итинник спортивный интерес, тактика уонна оттон командалар хайда үлэлииллэрэ биллэн таххар буолла ди. Бэйэбитигэр урут уруккаттан баар буолла ди. Амма улууһун ат сүүрдүүтүн аатыттан барыларын махтанабыт. Бу сүүрдүүгэ кыайаммыт, хотоммут үөрэн-көтөн турабыт. Онуттан кыайыыбытын кимиэхэ хайыахпытын баҕарабыт. Бурухар сырдык кэриэһин Бурухар үөһэттэн көрөн турда дьабат да. Онуттан ону биһил буппут олох эмиэ шөй дими кинету бурухар пассаан аммаа кэлээччи барааччы. Онуттан туох баар ат сүүрдүүтүн аты таптааччыларга аныыбыт биһи. Эҕэрдэ то бастакы сүүрүү ат Баайашта быһылах. Э, о, баайашта бодах. Көмөлөһө дьабын уолтуга. Биир эҕэрдэ команда биир команда. Биир команда бута. Туох баар буолан кэйдигит ханааты. Холора бастакы сүүрүүтэ бу атыгы аттар. Атын эккаппыт сүүрбүтэ. Биир бастаата, биир иккис буолла. Биир Хаҥалас атата. Тону кыайдыбыт ата. Көмөлөөн диэки ери. Көрдүбүт тыһыынчаҕа сүүскэ икки забег олох интэриэһинэй буолла. Эһиги хаһыс миэстэ буоллугутуй уонна кыайбатаххытыгар туох сыһыан оҥордугут дии санаатыгыт? Билин аппыт ата хаалла. Этти сиин баалаах, этти сахсыс кэллэ баалаах. Тикин билэр ди бэбит токуйдуу дебит. Туох буолбут эбитэ буолла. И тренера ин тренербит эмиэ задумка токуйдуу туох буолбут эбитэ буолла диэн эмиэ токкуй. Маннык случайдарга туох буолааччыны? Холобура ат мөлтөхтүк күүрэр буоллаҕына туу гыналлары? Атын дистанция көһөрөллөр дуу или хүрдэн бүтэрэллэр дуу? Атын араһаны буолан хөп холобура ханна эрэ дьарыга тиийбэтэх буолан хөп или ханна эрэ аһары дьарыктаасы буолуохтарын хөп эмиэ то барыта бүгүн бүгүҥҥэ эрэ токуй буолбаппа асын өйүүн хүрүү кэннэ эмиэ баар туора проблемаламмыта буолуо асын иин биллиэн хөп илиитэ таҕа Атын пока чөй курдук этэ. Мэҥэлэр оттон дойдугутугар буола турар бу ат күрэҕиттэн төһө үөрэн тураҕын онно? Үөрэн ба. Тем более дьонноох. Маннык буолбатаатта хылтан оттоо халаах. Бүтэһигин илэрээх буолбут буолаах. Ат сүрдүттэн атынан тугунан үһүйэҕин? Хо. Аккара дьабанна. Чисто ат сүрдүтөрө да? Олох төгүрүк сылы быһа. Баайытыгар интимэр Ата мин уолтарга бу Сүүрүүлэргэ иин кэлэн көмөлөһөбүн. Урут оттон судьяны сылдьаммын үлэлэспитим, билигин былаанынан бэйэм тыаҕа баарбын. Ата киирэ тахха сылдьабын да. Ас спордун таптаан, билбит дьоҥҥо эҕэрдэ. Махтал. Аттар түстүлэр! Икки тыһыынча түс сүүскэ бардылар. Бастыгынан Балтараа куругар диэллэр. Горнай Эйрбен Бас. Иккиһинэн мата көрдөхпүтүнэ Совет Сөрп уонна Байсар Барс баран иһэллэр. Уонна ити кинилэр кэннилэригэр олорсо иһэллэр. Свидетель Барсы кытта Анкенди. Финиш көлөтүгэр таххар куоларга бастакынан Эрден Барс таххан иһэр. Иккиһинэн Совет Сөрп, үс Кибит, төрдүс Анкенди, бэһис Байсар, Уонна алтыс свидетель баар. Билиҥҥитэ барыта билбэт. Манна бастакы куруутаҕына түмүктүүллэр. Советскай уонна Эрден Барс баранеллар бастакы төрдүс номердаах тибии төрдүс, үсүһүнэн төрдүс Аркенди, бэс Байсар. Хавата настроение хайдаҕай? Ким кыайан иһэрий? Хааллан аҕы билады, ёба, хаччы буға барда. Хаччы буға барда. Ставка барда да. Үс сылдьар, икки yaptın daha da. Geldi! Бастакы миэстэ иккис Совет шеф үс Антон Ди төрдүс свидетель Барс Первый пошел. Кайтардым, кайтардым. Э, аяқ. Улаанып сачылы онна балдар. Туспалар Туспа. А, мааңа аняптыра. Өсө двоемнүр дьоннор бааллар. Иккили убаһаны, биир убаһа. Оттон тэнни адыыллар буолла. Син биир сүйэллэр. Оля! Sovyetler бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 5 секүндэ 4-2 уота. Үс миэстэҕэ кэллэ Чурапчылы Кыратык. Аттым баллары ол улахаттар мен бада буламын. А, а? Привет. Привет. Мама, привет. Наҕарааданы туттараллар Саха Республикатын Ил Түмэн Государственный мунньаҕын депутата, Саха Республикатын ат сүүрдүүтүн Икки мүнүүтэ биэһин секүндэ төрдөн икки дэһэнинэн кэлбии. Тренер Унажаки Иннокентий Иванов кинилэргэ биэһин тыһыынча сууммалаах Эҕэрдэ кыйыгытынан. Махтал. Үөһэ Бүлүүн улууһа, муниципальный улууһа. Аппыт ааты, атыырбыт ааты Квит диэн. Икки тыһыынча уон сэттэлээх төрүөх. Былырыын Краснодартан аҕалбыппыт. Онон Үөһэ Бүлүүлэргэ эҕэрдэ. Кыйыппыт диэн эрдэттэн эрэл баар этэ дуо? Баар этэ. Конкуренымы бары чөйдөр, онтон эрэл олох дьарыктаабат буолаанньа. Киһи барыта кыайабын диэн киирэр буолаай. Кыйыгытын кимиэхэ анныгытый? Онтон Үөһэ Бүлүү улууһун барын нэһилиэк нэһилиэгин олохтоохторугар, бэйэбит коллективпытыгар, биһиги оттон бу наһаа ыарахан туохха кыайдыбыт. Бары билэрги курдук Ягысхаҕа ипподроммутуттан туохтаан хайаан чэ барыта ыарахан баайда. Ону ол диэбэххэ бу бэйэбит сүүрэн-көтөн бу Кеша, кини кэргэнэ Маша, онно сыалай хамаанда үлэлээтэ. Онно биһи тон улууспут баһылыгар Владимир Семеновичка Поскачиҥҥа эҕэрдэ Михалев Семен Анатольевичка, Маладыров Антон Михайловичка, Петров Баһылай Тихоновичка, те бары инники биһиэхэ ыалдьаллар, өйүүллэр. Онно оскуолабыт директорыгар Федоров Алексей Николаевичка. Бүгүн уже сүүрдэн бүттүм. Икки, үс атым сүүрдэ. Биирэ буолла бары места тигистилэр. Ити биир кыайда кибиит тыһыынча аҕыс сүүскэ аса ким нумизматик иккис буолла уонна Golden Ас бэһис буолла. Бары призах кэллин. Бастаабыккытыгар төһө сумманы биэрдилэрий? Үс тыһыынча. Үс тыһыынча. Үс буолар. Биэ биэ тыһыынча. Ити биэһин тыһыынча диэн бу хим биир төгүрүк сылы быһа аты иитэн дьарыктаан таһаарарга биэһин тыһыынча диэн төһө элбэҕий? Кыра буолла. Кыра буолла. Туохтааны. Бу Кеша холобура былырыын от иһин үрбэ икки дьыалаттан биир өрөбүлэ оҕуйуллан кэллэ. Бу тымныыны тымныы диэбэххэ, туох диэбэххэ. Оттон бу пандемия буолан сүүлүлэ буолбатылар. Ол гынан биһи бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун салалтатыгар, Хара нэһилиэгин баһылыгар бу махталбын тиэрдэбит. Бу кинилэр уохтара буоллар биһиги Манчаарынан бүтэн хаалыктаҕа дип буолла дии. Онон бу биир сүүрүү бар диэммит туохпутун баран быраҕан тураммыт уубутун, хаарбытын, уоппутун барытын быһан тураллар, киллэрбэттэр. Дьону барытын мөһөлбутун быһын наҕараадабыт бу кэл онно бу буолла диэхпин баар. За волю к победе Кешаны эҕэрдэлиибин. 2400 диэн классическай хаамай ыарахан киһи токкуйдуур ат күүһэ кыаҕа киһи токкуйа иннэ бара а уонна бары аттар фаворит аттар бу ити Элбин бар ити свидетель ба бары манна уже сүүрбүт фаворит атта киирэллэр онно буолаа мин да аппын эмиэ эрэнэр этим мин хайыаҕа диэн это дорожка ыарахан чэпчэки диэбэппин чэпчэки да буотах ыарахан да буотах нормально диэхтээхпин Хара маҥнайгыттан бастаан истиҥ да? Оо, мин маҥнайгыттан хара маҥнайгыттан уже түтан бардаҕым. Төрдүс бэһис син маннык барым. Онтон дьэ кэлэн мин а? Хайда ситэн кэллин? Онтон уже ол муннуктан повороттан уже хайаан бардаҕым дии. Бэйэтэ уже бэйэтэ волялаах барыан баҕарар аһара туттам. Аһара туттар да бөтө бэрдэрээһи диэммин. Аны босхо ыытан биэрдэм. Төһө барарынан мин. Уол оҕолооххун да? А? Кыс оҕолоох. Кыс оҕолоох. Кыһын интэриэһиргир дуо сүүрдүнэ? Аа, интэриэһиргиллэр. Мин семьям кэргэмминэн иккиэн үлэлиибит. Кыһыннар аһайыннар. Аны кыыстаахпыт. Барыбыта эҕэрдэ. Кыайыыларын иннинэн. Кимнээх үүрэнэ үрдээри сылдьаллар? Мин сүүрүөхтээх быйыл сүүрэн баран тоххуохтаах дии сүүрэн баран. Тохтобот диэтилэр, биллибэт. Биллибэт үһү. Уонна каскизатор сүүрэр бу. Сынтаардар аттара. Ол ол Хаҥаластар сүүрүккэ турар быйа. Саҥа тыырдар буолар. Бу бу буолана Ньурбалар атыырдара буолар. Көрбүтүҥ да балар сүүрэллэрин хайдахтарый быһыыта? Уһуҥҥа сүүрүөхтээхтэр икки группка. Бу кыдьаас сүүрүк миин үчүгэй. Икки куругу икки куругу толором. Быһылгы миин үчүгэй. Сунтаардара тыырдара. Уктуҥ да мииҥҥэ? Мииҥҥэ оһох. Бу бу ньурбалар тыырдара уһунньу түһү. Оннук туҥ да? Оһох көрөбүн. Угуохпун сөбөтө да? Угуохпун сөбөтө көрөбүн. Мин оту уосайынан бэйэм манна атка үлэлээбитим ыраатта диэххэ сөп. Атын ипподромнарга холоотоххо хара ипподрома хайдах элбээтэ? Туох туох индивидуальностааҕый? Ото бу индивидуальноһа диэн бу көрөргө күн үчүгэй алаас буоллаҕа. Ол зрителлэргэ үчүгэй көрөргө истэргэ. Куруук барыта көстөр, туох да мэһэй. Ити сорох нам иһин тугугар холобур арыы тыалар игин бааллар дии. А так манна туох да мэһэй суох диибит. Да билим правда ол көнөҕө ити конюшня игин тутуллан онон арыы мэһэйдээх буолар. Трассата үчүгэй, үчүгэй аһа. Бу кэнники бириэмэҕэ ынырык үчүгэйдик оҥорор буоллулар уолаттар. Мин санаабар бу Дьокуускай ЕГСХ ипподромун кэнниттэн бу Саха сиригэр иккис ипподром буолара буолуо. Даже ити туох ипподромуттан, Үс Хатыҥ ипподромуттан ордук. Ээ, оттон бу билигин буолла туох буолан эрэр. Бу ат сүүрүүтэ бу ыарыынан иһин сибээстээн курдук дьэ уонна аны ипподрому былдьаан эрэллэр быһалаах. Ипподроммутун былдьаары гыналлар дуу хайдах. ЕГСХ киэнин. Э били Нагату диэн эрдэ. Онуттан хайдара ипподром ити уруккута Ярии Дьокуускай республиканскай ипподром хаалара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Оннуттан бу урукку кэмҥэ бар Бииргэ үлэлээбит уолаттарым иһин бааллар манна Уолаттарга барыларыгар бу бырааһынньык буоллаҕа биһиэхэ сахаларга. Онон эҕэрдэ тириэрдиэм этэ уонна кыттааччыларга ситиһиини баҕарабын. Тэттэн инник курдук приблизительно. Оня барда. Оо, убай дьэрэй патта. Браво. Эҕэрдэ бырааһынньыгынан, ас сүрүтэ бырааһынньыгынан. Бүгүн вообще абсолютно биһиэхэ хака норуотугар дьикти, хаамай дьикти кэрэгэ. Наһаа үчүгэй. Аппы сүлтэ буолла этте. Саамай туохха да кимиэхэ да төннөспөт аппы сүлтэ. Хака норуота биһиэхэ били Өссө улахан ыраас хааннаах сылгылар сылгылар ийэбитэ олох атын. Ол иһин итэҕэйэбин. Миэхэ холобура ити чиэн эттэхпинэ эттэ. Дьиҥинэн тустуу диэн оннук маннык футбол иһинэн атын ерунда. Вот бу бар, ат сүрдүү. Хаамай адреналин хаамай туох үөскүү туругу манна Хаамай үчүгэй кэрэ көстүүтэ уонна хаамай дьикти. Вот это. Ыныр үчүгэй, дьикти. Манна бэйэтэ бэйэбит тохпуппар, били олох атын оонньооһун, ыксааһын, хайааһын барда тема барда баа буолуо. Олох үчүгэй, наһаа үчүгэй. Бар бар баяс бүтүр аас. Чэ. Убаһа буотах да. Барда бу, онон булла. Ол курдук төрдүс миэстэни Уонна сүүрдүүнү бүтэһигинэн түмүктээтэ Сунтаар Уонна ситиһиилэри баҕарыаххайын. Үс миэстэҕэ таҕыста Хаҥаластан страйк бол. Дьэ билин бириэмэлэрин этиэхпит. Ол курдук кыайан кэлбит Майын Көник бириэмэтэ 3 мүнүүтэ 5 секунда 6 бээтэй. Иккис миэстэҕэ кэллэ, төрдүс миэстэҕэ кэллэ Амма улууһуттан Gold Farm. 4 мүнүүтэ 7 күндэ 33 сотай. Күндэ 65 сотай. Кыайыылаах хотуулаах жокейдары Жокея Анатолий Куличкин, тренера Дмитрий Осипов. Бастатан туран биһиги махтаныахтаахпын манна бу күрэхтэһии тэрийбит бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатыгар уонна биһиги ат федерациятын республиката ат федерациятын председателигэр ону таһынан биһиги бу маны өссө махталбытын биллэрэбит Ил Дархаҥҥа кини бу күрэхтэһиини ыытары көҥүллээбитэ. Онон бу сезоҥҥа бүтэһик сүүрүү буоларынан бары улуустар бары бэлэмнэммиттэрэ. Онуттан биһиги мейн конюкпутун бу быйыл биһиги үс тыһыынча күһүскэ киллэрдибит. Тойохаттан эмиэ кини кыаҕын көрүөхпүтүн баҕарабыт. Уонна тиэтэллэрин курдук бастианы сүүрүүтэ буолбатах. Мэйин коньяк бу сүүрүүтүнэн дакаастаата кини өссө да кыахтааҕын, өссө да сүүрэр кыахтааҕын көрдөрдө. Ол гынан барантан манна федерация быһаарыыга Чурапчы улууһун федерацията кини дальше эһиил Ил Дархаҥҥа сүүрэр да сүүрбэт дуу диэни мин билигин этэр кыам суох. Мин председатель буолан тураммын үчүгэй ат үчүгэйдик тохтуохтаах диэн миниилээхпин. Кыаттарыы хомолтотун билбэккэ эрэ үрдүк арҕаска сылдьан кини Саха сирин легендата буолла. Үс төгүллээн Ил Дархан ылла, икки төгүллээн үһүс буолла. Итинник ханнык да ат Саха сиригэр ситиһэ илик. Бу биһиэхэ этэргэ дылы Саха сиригэр соҕотох чулуу сылгынан биһи сыаналыйдыбыт. Аҥардас Чурапчы эрэгийиэнинэн буолбатах. Онон оттон көрүөхпүт, өссө да быһаарсыахпыт. Маны тренерскэй команда быһаарыаҕа дьиҥинэ эһиил хайдах буоларын. Онон мин билигин конкретно бу бүгүн мейн коник бэстэни сүүрүтэ диэн эппэппин. Мейн коник сааһа хаһай уонна характера хайдаҕый? Мейн коник 2016 сыллаахха биһиэхэ кэлбитэ. Билигин аҕыс аҕыс сааһын туолла. Аҕыс сааһын туолан аҕыһыгар, тоҕуһугар барда. Уонна туох диэн этиэххэ Маннык тренердэр даҕаны сүүрдээччи Куличкин даҕаны мэлдьи ыйытабыт бу хайдаҕый хайдах атый диэн. Бары көрөргө курдук мейин коню хаһан даҕаны дохсуннук туттубат. Эптии. Киирэр да буоллаҕына спокойно киирэр, хаамтарар да буолла спокойно хаамтарар. Ол гынан манан кини биир дьикти өрүттээх. Үрдэ үчүгэйдик киирэригэр ити бары да көрбүккүт буолуо барыларын мин хайдах эрэ кыайыам хотуом диэби курдук тутта-хаптан киирэр. Онон кини үрдээх дьикти сылгы. Этэргэлэр хака эрийэ кэлбэтэх сылгы. Ис дууһалаах уонна оннук уонна инникигэ эрэллээхтик олох сүүрэр. Итини Ил Дарханы таһынан кини атын сүүрүүлэргэ үрдээх элбэх киһи этэн бүппэт элбэх сүүрүүлэргэ кыайда. Наар бириистээх миэстэ хаһан да тохтообот. Улуус тагинигэр Малтааныга даҕаны, Лээгигэ даҕаны барыта үүрдэ. Ас сүүрдүүтэ Саха сиригэр сайдарыгар туох мэһэйдэр билигин баалларый уонна тугу гыныахха нааданый? Ат сүүрдүүтэ Саха сиригэр сайдарыгар мэһэй суох дэгинэ. Мэһэй диэн буолбатах. Дьон уонна бу ат сүүрдүүтүн тэрийэр дьон поддержкалыахтан наада. Билигин үрдээх элбэх ат соҕурууттан кэллэ. Ити үрдээх үчүгэй кыраһыабай аттар, үрдээх кыраһыабайдык үчүгэйдик сүүрэллэр, ол иһин этэргэ дылы зрелищнэй. Саха киһитэ барыта билигин итини кэтэһэр. Ол иһин сайдыы барыахтаах, сайдыы барыаҕа мин санаабар. Уоннаттан, конечно, ити үп-харчы өттүнэн үрдээх улахан билигин ыараан иһэр. Ол суох буоллаҕына ат сүүрүүтэ өссө даҕаны сайда, үүнэ-сайда туруоҕа саха эрэ. Ото бары бары да истэ билэ сылдьабыт АГАТУну конюшняны хабаары гыналлар игин диэн сурах баар. Да, ити ити үрдээх улахан вопрос. Дьигинэ АГАТУ диэн саха сирин биир куорат оттото буолла дии. Онно ыытыллан, урук-уруккуттан ыытыллан кэлбит саха үгэһэ ат сүүрдүүтэ билигин даҕаны, кэнэҕэһин даҕаны онно буолуохтаах уонна буолуон да наада. Онон биһи Ил Дархаммыт ити боппуруоһу түргэнник быһааран биһиги бары бу Дьокуускай куораппытыгар бар Сахабыт сирин дьонугар ат сүүрүүтүн, үөрүүтүн-көтүүтүн биһи бэлэхтиибитигэр иннэ биһи баҕалаахпыт. Саамай баҕа санаам диэн дьон сэргэ Саха сирин дьоно сэргэтэ бу куһаҕан ыарыыга ыалдьыбатыннар. Бу ыарыы суох буоллун. Оччоҕуна бу ат сүүрдүүлэрэ баар буоллахтарына дьэ саха түмсүүлээх буолуоҕа уонна саха үөрүө-көтүө диэн. Саха сенчердэрэ 10 километрга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Хастар алталар да. Ахсысты. Сөкөл. Ахсысты. Хас барда? Нормально. Күн саҕахха киириитэ сөрүүн түүтэ алаас сиккиэр суугуна арый аһыыта арҕаа артык диэкиттэн айан суолунан Ахсым акка олорон киһи иһэрэ. Кырдьа барбыт эр киһи кылгас да кэмҥэ Кырыктыйбыт чанчыга кыһан көстөрө Кини уоттаах хараҕа өһөн эрэрэ Көлө. Төһө күрэхтэһии буолла? Шөбө күрэхтэһии. Оһуобай күрэхтэһии буола турар. Бу билин 10 километрынан Хүрүбүт быйылгы хүрүбүт түмүктэнэр ба. Хаамый сөбүлүүр ипподромун ат сүүрдэргэр? Аты ипподром барыта үчүгэй буллаайа. Киһи маннык ат үрдэ сылдьан Ол куһаан ипподромнан аттаабаппыла. Ипподром барыта үчүгэй хаттах да буоллаҕына. Аа оннук булаатта имир ардах да буоллун, хаар да буоллун, тыал да буоллун ими сүүрэбит ба. Мен күнүк бастаата дии. Баста дии санаабытыҥ да? Аа бастыа дьаатта эрэл баар буолла. Мен күнүк отто иккис икки курукка иккис сүүрүүтэ буолла. Былырыын сүүрбүтэ. Онно эмиэ олох кутук кэлбитэ. Инньэ оттон онно бэйэтэ даҕаны уһун тыыннаах гынан биллэр буоллаа дии. Бэйэ курукка бардылар, кэскил уонна кылбар. Үһүс миэстэҕэ сарыал иһэр, тиһэх курукка барда. Аммалар. Самныбат төрдүс миэстэ. Эмиэ Аммалар. Кэскил! Хаҥалас! Кэскил олох ырааҕынан хаалартаабыт. Астык, таҥаласта. Көлөһүн бөҕө буолбут да бу. Бу көлөһүн бөҕө буолар да бу. Уу, жесткий идея. А, молодец. Нere аттарбыт бириэмэлэрэ кэллэ, бириэмэҕэ биһиэхэ бастаан кэлбит Хаҥалас улууттан Төрдүс миэстэҕэ кэллэ Кымпар, 18 мүнүүтэ төрдөн икки күндэ уон сунтай. Бэс мүнүүтэ бэс күндэ күндэ Поздравляем победителей и призеров! Приза председателя правительства Республики Саха-Якутия! Ханна тахсарый? Тороҕо. Ай ханна да тахсыба. Бахай. Устан баран бэҕэр хаһанан баһатаҕын да. Ханна баар таһаарыахтара. Ханна тахсарый? Таһаарыахпыт Айыллаан Инстаграмыгар уонна Ютуб. Ким диэни? Ымбук Айыллаан. Ымбук? Ымбук Айыллаан диэн. Уонна Ютуба Харанский наслег. Так, типа Харанский наслег YouTube каналыгар көрөрүн, Вася үлэтин, онно полный сүүрүүлэри барытын көрдөрүө, көрдөрүөхтэрэ. Это мин бысталаан ити хаятым ол иһин хайыып. Таарда Дима кыайыгынан. Махтал. Аны кыайым диэн эрэл баар этэ да. Баара, эрэл баара. Киисэбин диэн эрэл баара. Кэскили кытта бастакы кыайыгыт буотаҕа буолуо дии. Аа, Манчаарыга. Тыбаайын Манчаарыга баран кыайбыта үс курукка. Онно ол иннэ маны үс хатыҥҥа рейтингэ алтыс кэлбитэ. Оны осая старды үс. Үс үс хатыҥ ыһыахтарыгар иллэрээ ыһылыгын бастакы дьүккүттэ. Оо, бу быйыл хаҥа үрэн аалаата. Быйыл. Э, сааһа хай уонна эн сааһын хай. Мин бэм саам сүббэ үс 2016 сыллаах. Бес саастаах. Бес саастаах. Биһигэр биэһин туолла дуу туолла илик. Туолбута, баас туолбута. Ким баайарый? Ол тренербит Иван Иванович Юсницкий диэн. Соотнеси гынан көрдөххө эн эдэргин, атыҥ эмиэ эдэрдий. Онон биир үөлээннээхтэр диэтэхпинэ хыспатын буолуо дии. Аа, оннук буолуо. Там буолуо, оннук буолла. Дьарыккытыгар игин бэҕит хаддар ман туспа сыһыаннааххыт ту. Жакей уонна ат сыһыана хайдах буоларый? Антон ат сыһыана диэн аккын бээн чувствуйду үөрэнньэххин наада буолла. Хайдаҕын үлэтигэр тулуйарын дуу, тулуйбатын дуу диye курдук. Аны хайдах тыынарын, хайдах ойорун, тот тот буотаҕын дуу барытын онно билэн. Оннукатын быһылгы дьэ тулуйар эбит диэн аны правительствоҕа кэлдэхпит диэн. 10 000 километры тулуйар диэн. Эн бэйэҥ кимтэн үөрэммиккиний? Мин бэйэм аан бастаан Уус Алдаҥҥа Слепцов Алексей Алексеевич диэн күтүөппэр үлэлээбитим. Онно үлэлээбитим, онно 5 сылда хас сыл үлэлээбитим, онтон Аммаларга кэлэн үлэлээбитим икки сыл. Онтон онно кэлэн Хаҥаластарга үс сыл, төрдүс сылбар баран эрэн үлэлээбитим. Тоҕо жокейдыгыный? Атын ыйаһан түһэрэ түһэрэ диэбин жокейдыыбын ата. Тоҕо диэн? Хөбүлүүгүн да жокейдыгын? Жокейдыыбын хөбүлүүбүн аа. Хөбүлээммит да манныгыртаам дии. Оҕордохпуттан маннык баҕа санаа баар Ээ, наһаа оҕордохпуттан бу да он он испиттэн да хаспыттан да аккаастыбытым үһү. Бу аты сүүрдэн иһэн бу 10 километр курдук уһун дистанцияҕа тугу уонна хайдах быһаарыылары ылыахха нааданый? Онтон аккын атын хайдах тыынарын, сосуоһарын, хайыырын чувствуйдаан, наһаа кэрэтиспэккэ, кэтэһэн манаһан, ону чувствуйдаан тулуйан кэллэх атаһын. 500 тыһыынчаны хайдах хамаандаҕытыгар үллэстэҕитий уонна хайдах? Атын барыта сүүрдээччигэ уон бырыһан уонна бэйэтэ үлэһиттэригэр диэн барытын оннук үлэстэбит эйдэмнээхтик. Жокейдыыр төһө прибыльный? Жокейдыыр ытын прибыльный баҕа үчүгэй баҕа хайда аатыраҕын хайыгын тем коньктаар ордук коньктаар олох үчүгэй буолла. Прибыльный диэн прибыльный диэн сезонугар эрэ буолуо дии? Сезонугар эрэ буолла. Ата кыһын тугун аатый? Кыһын оттон миинэбит хаамтарабыт дьарыктыыбыт ойутабыт. Кыһыннар айыннар Та кыһын уже туох аа дьоҕус үлэлэр буолла бу. Ону түргэн үлэлэр буолбатар баһайынан түргэн үлэлэр буолаллар. Ханна үлэлиигитий? Нөмүгү Хаҥалас. Таһдьа. Таһдьа. Минус бэһэҥэ. Минус бэһэҥэ. Хин биир. Хин биир. Атын алох алты онча градус булан тахабыппыт. Ата төрдүнчэ градус тагын тахабыт. Таҥнар Попона кэдэрдэбит аа. Инне курдук гына махалыҥнары кэдэрдэбит. Сахаттарынан дьарыктыгы пыллаа дии. Хахат. Сахаттарынан иһин тулуйаллар бу. Хахаттарынан тулуйаллар аа. Бу таажа кыстылар. Тобу бородолар олох. Аа бородолар конечно иһэр дьиэ иһигэр. Ас сүдүтүн таһынан охлора сайын эрэ сүрдэҕин бу жакей була дии. Уонна кыһын хин би дьарыкка кыттыһаан була дии. Ону таһынан тугу үлэлиигиний? Ону таһынан үлэлбэх. Хаха гыланан хонууга хаджа гыланан дьарыктанабыт. От тиэйбит хайыбыт барын оҥоробут. ИП ИП Ушинский диэн. Кимиэхэ эҕэрдэ тиэрдиэххин баҕараҕыный? Оттон төрөппүттэрбэр, тренербэр, бииргэ үлэлиир табаарыстарбар барҕа махталбын тиэрдиэм этэ маннык миэхэ эрэннэрэннэр маннык олохтохторой аны бу улахан ситиһиини кыайдым. Ат сүүрдүүтэ курдук биһи национальнай көрүҥмүт өссө хайдаргар тугу баҕарын этэй? Антон өссө хайдарын тугар диэн элбэх сүүрүү баарына курдук призовойдор дүүлэтин призовой сүүрүүн үрдээтэ 5 миллион буолла президенткene. Аны бу барыта үчүгэй Как поддержкалар сима. Онам диэн оннук була. Сүүрүүлэр барыта туох призовойдор та дүүрэ бит диэн. Туох баар сүүрүү барыта. Эмиэ эһиил ыйаһын түһэрэн ат сүүрдүү киирэн эмиэ улахан бааһаналаах дьон. Адьахай ыйаһын түһэрэр адьахай ыарахан эбит. 10 киилэни түһэрэн минутан сүүрдэбин. Та билен так 10 киилэни түһэрбэтим ыйааһыным улахан, конечно.